Sudah. Iya. Tapos makatapos dulu. Hindi siya makasip. Tukawang Kagway. Check here.
artist. For this last time, I'll no longer remember all the anguish and pains that he had caused. If you see him, please tell him all my endings, how I dreamt to forget and never pause. Love him and never will forget him. The day that I have met him, and though I thought him a jewel, I found him heartless and cruel. Fill my last cup with champagne, I feel it once again. My heart is driving me insane, and tell him that my sorrows will begin tomorrow. For I didn't mean my last cup on in vain. If I only have one more day for living, I would ask for a cup of white champagne. I would drink it and then ask for another, till I'd drunk all my sorrows and my pains. For this last cup, I'll no longer remember all the anguish and pains that he had caused. If you see him, please tell him on my endings, how I dreamt to forget and never pause. For I love him and never will forget him. The day that I have met him, and though I thought him a jewel, I found him heartless and cruel. Fill my last cup with champagne, I feel it once again. My heart is driving me insane, and tell him that my sorrows will begin tomorrows. For I didn't mean my last upon in vain.
Diyos marain hapon po sa indo mga tugang. An pagkamuot ng Diyos, minabanaag sa gabos niyang linalang. Lambang buhay mahalaga sa iya. Gabos kita nagtutubod na igwang paglaom sa kagadanan, arog sa pagkabuhay. Asin igwang bagong buhay kay Kristo na nanggana laban sa kagadanan. An igwang pagtubod sa iya nagpapahiling nin tunay na sentimiento, kan pakikisumaro niyato sa tahaw kan kamunduan. Tanganing sa pagpuon kaining selebrasyon, makatabang manlugod sa sato na maipahayag ang satuyang pagtubod sa Dios, asin pakikidumamay sa satungtugang na si Ruben. Mantang naguhurop-hurop man kita kan satuya man na kagadanan.
Ubos na banwaan sa bukid na ini. Hahalunon niya sa bukid na ini banwaan. Asinan hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalunon ang kagadanan sagkod pa man. Papahidon kang kagurang ng Diyos ang luha sa gabos na lalawkon. Ang pagtuya-tuya sa iyang banwaan, hahalion sa bilog na daga, taan kagurang nan nagtaram. Isasabi sa aldaw na iyan, Uya, inian sa tong Diyos. Maglaom kita sa iya na ililigtas niya kita. Inian kagurang nan, naglaom kita sa iya. Magaya-gaya kita asin mag-ugma sa iyang pagliligtas. Kataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Giromduma kagurangnan, ang sa imong pagkaherak asin danay na pagkamuot, na ipinahiling mo puon pa kaidto. Huli kan danay mong pagkamuot asin pagkamarahayon kagurangnan. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Sa puso ko haliaan kapurisawan, hawa sa ako sa sakong mga kahandalan, hilingaan sa kong kaaditan asin kasakitan, patawada ang gabos kong kasaalan. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Ingati ako asin ligtasan, likayan ako sa kasupugan, huli taikaan sa kong pailihan. Ansa kong karahayan asin katanosan, iyulugod ang magligtas ako, huli ta nagahalat ako sa imo. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Hilingon nindo kung gurano kadakula, ang pagkamuot nin Diyos sa sato, kun kaya inapod kitang mga aki nin Diyos, asin iyan totoo. Dai kita midbid kan kinakban, nin huli tabakong midbid ka iyan ang Diyos. Namomotan kong mga tugang, ngunyan mga aki na kita nin Diyos. Alagad, bako pang malinaw kung magiging ano kita. Alagad, aram ta na kung dumatong na si Kristo, magiging kitang arug sa iya, huli ta mahihiling ta siya kung si Isay talaga siya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling ni Jesus ang kadakol na tawo, tuminukad siya sa sarong bulod. Pakatukaw niya, nagdurulok sa iyan mga disipulo niya. Dangan tinukduan niya sindakay ni. Paladan ang mga duka sa espiritu, kulita sa indan kahadean nin langit. Paladan ang mga nagmumundo, kulita sinda rarangahon. Paladan ang mga mahuyo,
Ulitasindaan magmamanakan daga. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa katanusan. Hulitasinda pakakabasugon. Paladan ang mga mahihirakon. Hulitasinda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso. Hulita mahihiling ninda ang Diyos. Paladan ang mga parapatuninong. Hulita aapodon sindang mga aki kan Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanusan. Hulita sa indan kahadean ng langit. Paladan kamo, kung minumuda kamo, pinapasakitan asin pinapakaraot kan mga tao dahil sa ko. Arog man kaini, ang ginigibo sa mga propetang nainot sa indo. Orog na mag-ugma kamo, tadakula ang balos sa indo sa langit. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa ngaran kan duwang padi na sa tong kaibahan sa laog kaining misa, Father Jerome, si Father Fermin, ang pagpaabot ko nin pakidumamay sa bilog na familia. Sa Indugabos, urog na sa bilog na familia, sa mga aldaw na inikan sa indong padagos na pagmundo, sa paghalikan sa indong namumuta na magurang. Magayon na po nan an sa kuyang paghiras gamit ang mga tataramon ni San Pablo sa iyang ikaduwang surat kay Timoteo. Ki San Pablo kan nahiling niya na haranina sa iyang buhay, nakakarsil duman sa Roma asin nagahalat nin hatol kan mga Romano kan mga otoridad kung ano ang mangyayari sa iya. But he felt like he is soon to die. He is soon to die. Nagsurat siya kay Timoteo, tanganin na ipasabot na para sa iya na ang buhay niya bilang sarong Kristiyano, garo buhay ni sarong atleta. Asin matatapos na, nahiling niya na matatapos na ang kurso kan sa iyang pakilaban. Sabi niya, I have fought the good fight, nakilaban ako nin marhay. I have finished the race. Natapos ko ang sakong pagdalagan. And I have kept the faith. Naging maimbod ako sa sakuyang pagtubod. Sinaram niya, nangunyan siya nagahalat kan reward na tagamaning mahal na Diyos sa iya. Magayon siguro na ang mga tataramo na ini very much applicable sa buhay kan sa tong pinapahumali na si Ruben midbid sa iyang kontribusyon bilang sarong matibayo na atleta. Baka nga ni kadaklan sa tuya digdi nyaon hulita. In many ways naging parte siya kan buhay ta o kan buhay niya nato ta. There was a time na kita atleta niya o kaya huli sa iya, nabuhay sa tuya itong enthusiasm, halaga kang sports sa buhay niya to. O nyaong kita digdi, tanganing midbidon ang sa iyang kontribusyon sa nasyon, as a national player, na bihirang maabot ning si Isayman. Ang sa iyang mga nangyao, ang mga successes niya sa buhay, kang kami nagbibilar duman sa Magaraw. Sabi ko sa family, siguro niya ako kung nabubuhay ang sa indong magurang kan panahon, araw kan panahon niya itong unyan, na tinatawan ng grabing appreciation as in opportunities ang mga volleyball players, siguro mas dakula pa o harayo pa, dakula pa, grabe pa ang naabot kan sa tuyang tugang na si Ruben in the field of sports. Not only as a player, but also as a coach. Pero pag inihiling niya ito ang sa iyang buhay, siya mga achievements niya sa field kang pagiging sarong atleta, di kita makalingaw na igwapan ng mas hararom na dahilan na dapat niya itong i-admire sa iyang pagkabuhay. Behind every
victory of an outstanding athlete. Pirmingyaon itong disiplina. Halawig na panahonin pag-adal, tangani na mamaster mo ang craft kan sa imong sports. Itong sense of perseverance, training na kaipuhan mong igugol sa panahon, tangani itao mo tangani na mamaster mo ang sa imong field. Lain kang talent, something that we should admire sa mga great athletes. Itong inaapod niya itong hard work, patience, and the willingness to rise every after failure, which is very much reflective sa buhay ta bilang sarong Kristiyano. Every success kan sarong atleta, pirmingyaon sa likod ka iyan, itong naapod niya itong character, values na mas urog kaysa sa mga medalya o mga trophy na nakukuha kan sarong atleta. Bakong makangalas kung ano ta, bisingan siguro sa pagkatapos sa pagiging active athlete, pinili niya na maging mentor, coach, tangani na ang mga values na igwa siya, maipasa niya man sa iba. Tanganing kadakol pang mga tao ang sa iyang ma-inspirar, mga aki ang sa iyang mga ma-inspirar. Iyon ang istorya ni Ruben na sa tuyang pinapahumali ngunyan. Yet as we remember him, we realize that his greatest achievements were not only inside the court, sa pagiging sarong atleta, ang sa iyang familia, witness kan mga bagay na ini. Siguro nga na iyo ang dahilan kung ano tagaro magabaton ang pagpahumali. Ano po? Magabaton ang pag-let go, makulugon ang pagpaaram. Miski aram niya to, na sa halawig na panahon na siya nagkamati, luway-luway inihahanda kita. Sa panahon na ini na kita magkatatiripon, sa panahon na kan sa iyang paghali sa satuya o sa iyang pamilya. Pero minsan sa arog kaya na panahon, pag minaabot, makulog pa manggiraray. Masakiton ang pag-move on, mag-let go sa sarong tao na naging parte kan buhay niya to. Naging parte kan buhay nito bilang sarong individual. I have learned na ang sa iyang influensya sa sports, bako lang sa mga taong nakaibahan niya, mga athletes, kundi sa laog kan sa iyang pamilya. Mga aki na na-inspirar niya, sabi nga ni Ikayan, nagirumduman kung tama ang pagkadangog ko, kadaklan sa ina nakatarapos because they were mga atleta. Kaya mahiling niya to kung paano ang sports naging instrumento, tangani na mabuild ang character as in pagkatawo, bako lang kan mga tao sa palibot niya, urog ng gayo kan kaisa iyang mga kaakian. Kung paano bilang ama, ipinailing niya sa iyang pagiging responsable na ama sa iyang mga aki. Kung paano niya sa iyang ininspirar ang sa iyang mga aki. Sa buhay na igwa siya, tanganing iyo maging instrumenta ninda sa pagkamit kan pangarap ninda sa indang para sa indang buhay. Para sa indang buhay. Kaya magayon na girumdumon niya to siya, bako lang sa mga naabot niya sa buhay niya, kundi kung paano bilang sarong ama, tunay siyang naging maray na ehemplo sa iyang mga kaakian. Kaya itong time na nagtao kami sa iya kang last rite duman sa BMC, few days bago siya mag-expire. Mahiling mo itong lalagon kan sarong tao na mantang harani na sa kagadanan. Pero ang lalagon nin garong maugma, tamis kinakapiyong, nadadangog niya ang mga tinataram kan mga tao, and he was responsive sa paagi na tang aram taman ang mga taong naghihelang, especially kung in pain ang tao,
Garo, day mo mahiling mo ang pagsakit. But as I was looking at him, mahiling mo itong sense of fulfillment niya bilang sarong ama, bilang sarong persona. Na pag, sabi nga ni kan mga aki, pag tinutugtugan mi nga Father, miskin nga nakapiyong, nagsasayaw-sayaw pa. Nadadangog nag-iiristoryahan, nagpapabakal ning inumon. Dahil mo maisip ang sarang taong magagadan na maiisipan niya ang mga bagay na ini, oy magbakal ka mong inumon, mag-irinom-inom. There was no sense of regret. All is about a life lived fully, an accomplished life. Bako siguro sa kayamanan na iwawalat niya sa iyang mga kaakian, kundi sa kung paano siya nabuhay bilang sarong individual. Asin ini ang dahilan kan sa tuyang pagtiripon mo niyan, ang pagrumdom kan sa iyang halimbawa sa tuya, asin sa siya bilang sarong ama, bilang sarong magurang, bilang sarong agom. Certainly, he was not a perfect one. He was not a perfect one. Mayo man ang perfectong individual, tao o persona o ama. But this is something we learn in sports. And a great athlete is not somebody who is a self-made person. Hindi ka man nanggagana sa volleyball na ikasana. Pirming nyaon na pirmi ang teamwork, ang tiwala sa imong kakayahan na miski madaog ka, may kakayahan pag-araray akong magbangon. May kakayahan pag-araray manggana. Tiwala sa mga kaeriba, sense of perseverance kung nagkukulang. Arokan volleyball, may mga maugmang pagkakataon na magayonon ang palo, matibay ang receive kang bola, pero may mga lahos man, lahos na palo, side out, but this is all part of sports na iyo ang nagbubuo kang karakter kan sarong tao kung paano mo hahampangon ang realidad kan panggana asin kadaugan na totoo sa gabo sa satuya, whether you are an athlete or just an ordinary person. There are stories of wins and losses pagkadaog. Asin kung paano kita nagbabangon giraray bilang sarong persona. Tanganing dai kita madaog kan madisperar sa mga pinag-aagihan kan sarong tao, kadaugan man iyan o urong nagayo kang kadaugan, nyaon duman mahiling nyato ang trabaho kan grasya sa buhay nyato bilang sarong individual. Ang trabaho kang grasya sa buhay kan sarong atleta na tangani na maabot niya. Sabi kaya sa Tagalog, ang tugatog kan sa iyang tagumpay, kaipuhan mag-agi, in mga istoryan, in pakadaog, asin panggana. When we gather this afternoon to offer this Mass, nahiling niya to, ang satuyang pinapahumali, is not a perfect person, is not a self-made person, but certainly perfected by the grace of God. Asin iniman ang satuya na mauot ipinapamibi sa laog kaining misa. Iyon ni ang paglaom na bit-bit kan familia sa pagpuon kang selebrasyon niya to. Naglaag kita kan mga Kristiyanong simbolo, girumdom kan mga mahalagang bagay manunungod sa satuyang pagtubod, partikular ang krus asin ang tahob na puti na ipinapagirumdom sa satuya kan kita nag-ako kan bunyag kung paano kita pinagkrusan kan satuyang mga magurang mga nagtubong sa angog asin linagan kan puting tela sa angog ang aki mantang sinasabi kan padi ikaw na nakisumaro sa pagkagadan ni Kristo, makisumaro ka man lugod sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Iyo man ang bit-bit niya to na paglaom para sa tuyang tugang as he finished his race, as he accomplished his mission with all the shortcomings na igwa siya bilang sarong tao. Itong pagsarig niya to
sa grasya asin pagkaherak ning mahal na Dios. Nalugod ang satuyang pamibi, danguguning kagurangnan. Ang Santa Misa na ang pinakamakanigo na dulot na atang sa atubang ning mahal na Dios. Ang sakripisyo ni Kristo na nagpapatawad kang kasalan, iyon naman lugod ang maging paagi. Tanganing siya, papagkanigo ning mahal na Dios na mag-ako kan balos kan sa iyang mga karahayan sa buhay. Asin, ipagpatawad sa iya ang sa iyang mga kaluyahan bilang sarong tao. Nagkatiripon kita, bako hulita kita mamundo. Nagkatiripon kita, hulita kita naglalaom para sa buhay na daing kasagkoran. Na tama na gayo, ipinapahayag kan panahon, ang papo kita sa panahon kan pagkabuhay liwat, Easter time, kung saan itinutok do sa tuya na hilingon niya to ang pagkakadan in relasyon sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Tangani na bakong pagkatakot, bakong pagkadesperar, ang nyaon sa tuya kung kita maatubang sa pagkagadan, umaako kang kagadanan, kundi ipaglaom na ang kagadanan ay ni temporaryo sana. Sin pagkatapos kan pagkagadan, nagahalat ang buhay na mas maugma. Nasabi nga ni sa ikaduwang babasahon, kung magiging ano kita, dahi ta paaram, pero aram niya ito mga aki kita ning mahal na Diyos. Kung magiging ano kita, dahi pa yung maliwanag sa satuya. Pero maabot ang panahon, when we come face to face with the Father, mahihiling niya ito, na dahi pwedeng iribay ang kaugmahan, na igwa ang tao, na pinagpakanigo na maglaog sa kade aning mahal na Diyos, sa ano man na kaugmahan, na yaon sa kinaaban na ini. Kung siring ka ang pagiling niya to sa pagkagadaning tao, so kung siring ka ang paglaom niya to, para sa buhay ni Ruben, sa iya na sa itong pinapahumalingon yan, dahil palang kaipuhan na kita magmundo ning labi. Ang pagmundo dapat agi sana. Ang pagmundo masalidahanin, paglaom, asin pagpasalamat na siya naging parte kan buhay niya to. Sinurog sa gabos, ang pagsarig sa pagkaherak ng mahal na Diyos, na siya, huli kan sa tuyang mga pamibi, papagkanig o ning mahal na Diyos na maglaog sa buhay na daing kasagkoran. May the soul of our brother Ruben and the souls of all the faithful departed to the mercy of God rest in peace. Amen. Amen. Matindog po ang gabos. Mga tugang mamibi kita sa Diyos amang makakamhan na nagbuhay liwat ki Kristo sa mga gadan. Hagadon ta sa iya na iligtas niya sa iyang banwaan huli ki Kristo ang kaligtasan in mga buhay asin mga gadan. Sa lambang pag-arang sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Si Ruben, tinawan mo kan banhi nin buhay na daing kasagkoran, kan siya binonyagan, itao mo sa iya ang grasya na makaayon sa mga santo sa langit, sa God paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Si Ruben, nagkakan kan hawak ni Kristo, tinapay nin buhay na daing kasagkoran, siya bubuhayon mo sa huring aldaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ansa tong mga tugang, mga kadugo at sin mga katuod, tanganing balsan sindanin Diyos, huli sa karahayan na sa indang naginibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga gadan sa paglaom na sinda mabubuhay liwat, tanganing akoon sindanin Diyos sa liwanag nin sa iyang kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos na uya digdi, pano nin pagtubod asin paglaom, tipuno nin Diyos sa kahadean nin sa iyang kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong gadan, patawadan sa indang mga kasalan, asin darasinda sa liwanag din sa imong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kang Eucharistia.
sa imo sa nakagurangnan. Ang sakuyang buhay sagkot paman. Kaugmahan ng sakuyang puso asin kalan na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buhok. Dinudusay ko sa imo kapaningkasan ko para sa kaumawan mo. Tabangi ako sa burangan na magdanay na mahimbor sa imo. Burangan na sanbenmisyonan ang sakuyang panugasan sa imo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nagkakaburunyog kami digdi sa sakramento, huli sa pagkamuot ni Hesu Kristo. Ako wa ining mga balaog, asin ako wa ang samong tugang na si Ruben sa kamarawayan ng sa imong aki, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos yung nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasakuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa iya, nagtingraw sa mo ang paglaom nin palada na pagkabuhay liwat, tanganing ang mga napapamundo, huli tananggad magagadan, maranga kan panuga, kan maabot na buhay na daing kasagkoran. Sa mga maimbod sa imo kagurangnan, ang buhay sinasanglian da ipinapara, sin pagkatunaw kay ning erokan sa daga, na anda mangharong na daing kasagkoran sa kalangitan. Kaya kaibakan mga angeles, sin arkangeles, kaibakan mga trono, sin dominasyones, asin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamarawayan. Kasana sa kaligtasan, palada ang minagili sa ngalan ng kagurangnan. Kasana sa kaligtasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kayaning mga atang namimiibi kami, kabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sakot sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tiniya sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Sining man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singgarari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahalan, sa kono ikaw magdako. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimehera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Ruben ay napud mo sa imo, hali sa kinaban na ini. Itugot mo nan katubo sa pag-arob, sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya mansanang pagkabuhay liwat. Siring man giromdoma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganin kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin keras, kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niyamo nayaon sa langit,
Papanalon ang ngaran mo. Magdaton ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa dagang ninsiring sa langit. Ang samong kakanong sa ruangan, ikaw sa luyang asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing nare kami pag-arasa sumot, hindi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, ng samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Pulito sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring lang ang pangurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan ni tinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sinba pagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Cordero ang Diyos na nagpapalang kan mga kasalan kan ginawan. Kaherati kami, Cordero ang Diyos na nagpapalang kan mga kasalan kan ginawan. Kaherati kami, Cordero ang Diyos na nagpapalang kan mga kasalan kan ginawan. Tawing-arini, Panginoon,
Uya ang kordero kan Dios, kaya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aarugan. Ikaw Lubngan, ang bangkay kan sa tungtugang na si Ruben, kita may pagtubod asin paglaom sa buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to siya sa satuyang Diyos na mahirakon. Siya naging aki kan Diyos suli sa bunyag, siya nag-ako kan tinapay nin buhay sa lamesa nin kakurangnan. Ako man lugod siya nin kakurangnan sa lamesa kan mga aki nin Diyos duman sa langit. Sa kaibahan nin gabos na santos, nga pasailugod ang panuga, na iyon buhay na daing kasagkoran.
awalat kita mga nagmumundo, magkatiripon giraray, awitin pagpahumali ang simbag, ang sa iyang kalag, daraha sa idulot tindos, mga santos sin Diyos, madya kamo sa pagtabang sa iya, mga angeles sin kagurangnan, magsabat kamo sa iya. An sa iyang kalag, daraha asin idolot nindo sa kagurangan. Ibahan ka lugod ni Kristo na nag-apod sa imo, ibahan ka kan mga angeles sa katayid ni Abraham. An sa iyang kalag, daraha asin idolot nindo sa kagurangan. Kagurangnan, mapasaiyan ka pahingaloan na dayang kasagkoran, sa bangraw nin sa imong liwanag. An sa iyang kalag, daraha asin idolot nindo sa kagurangan. Responsoryo, aram ko na ang sakuyang kagtubos buhay, sinsauring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Sa sakong hawak, mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Mahiling ko siya, mahiling kang sakong mga mata. Sa sakong hawak, mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Inian paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak, mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Aram ko na ang sakong kagtubos buhay, sinsauring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak, mahihiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Huring pamiibi ang gabos masimbag, sa liwanag din sa imong kamurawayan. Sa liwanag din sa imong kamurawayan. Kagurangnan pinabulos mo ang sa imong dugo, huli ki Ruben, mapasaiyan ka pahingaloan na dahing kasagkoran. Sa liwanag din sa imong kamurawayan. Bago siya namundag, midbid mo na siya kagurangnan. Sinsyali na lang mo nakabaing sa imo, mapasaiyan ka pahingaloan na dahing kasagkoran. Sa liwanag din sa imong kamurawayan. Sa imong kagurangnan, ibinabalik niya ang sa iyang kalag, mapasaiyan ka pahingaloan na dahing kasagkoran. Sa liwanag din sa imong kamurawayan. Siya itinalaan mo na mabubuhay liwasin makakahiling sa imo, sa iyang Diyos sin kagtubos, mapasaiyan ka pahingaloan na dahing kasagkoran. Sa liwanag din sa imong kamurawayan. Gabos kita mamiibi, ama niya mo, niyaon Mayaon sa sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang manyan. Asin patawadon mo kami kan sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugon, kundi agawa kami sa maraot. Amen.
Mamiibi kita. Maugayo na Ama, sa imong mga kamot, idinudulot mi ang kalag ni samuyang tugang na si Ruben, bilog ang samuyang pagsarig, na siya mabubuhay liwas sa uring aldaw, kay baan gabos sa mga nagadan, sa grasya, asin pagkamuot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kan gabos ng mga karahayan, na itinao mo sa imong surugoon, mantang nabubuhay pa siya digdi sa ibabaw nin daga. Kagurangnan kay raking ako ang samong pamibi, ang mga pintuanin paraiso mabuksan para sa imong surugoon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa imong pagkaherak. Sagkod na kami makaayon sa kahadayaan mo, kay banin sa muyang tugang, sa panahon na daing kasagkoran, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaiyan kapahingaloan na daing kasagkoran. Sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Katapos kan misa, kung igwanin miyembro kan familia, na buot magtaram, pwede pong gibuhon pagkatapos kan final blessing. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin anaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Resuene vibrante el himno, mi amor, que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno, mi amor, que entona tu pueblo con grata emoción. Proclama bendito, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestro reino. Proclama bendito, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestro reino. Maray na hapon po sa Indubgabos po. Sa mga nakidumamay po sa mupon kang Saturday na nawara po si Papa. Salamaton na maray po sa Indo sa mga tugang ko po. In behalf po kang Labays family, hali po sa mga tugang ko. Ang timi po, mga in-laws, and tugang ni Papa, tugang ni Mama, mga pamangkin, pinsan. Then sa mga friend po kan sa kuyang mga kang papa ko, then sa mga friend din kang mga tugang ko na gabos po nakidumamay sa choir. Salamaton pong maray, kay Ma'am Pemi, salamat po. And then si mga taga Naga City Employees Housing sa support po nindo sa Muya. Salamat po, mother-in-law ko po. Tapos kapinsanan. And then sa kuyang po, si mga staff po digdi sa simbahan po na poon po kaya kantong nakahilang si Papa, dahil po sinda nagpundo na pamisahan, ibali sa misahan sa kuya pong Papa, and then ipangaji po. Tapos, sa staff po, tapos sa mga nag-celebrate po, ang misang ini, sagradong misa. Father Don, Father Jerome, and then sa satuya pong namumuta na Paris Priest sa Father Epe. Dakulaon po ang samuyang pagpapasalamat po sa Indugabos. Bahala na po ang Diyos na magbalos po. Ang Gabos po na grupo na nag-recognize pa po kay Papa. Sa Gabos po, BMC, Gabos na nagbidbid sa iya pong mga accomplishment kang mga nakaagi po. Tapos sa mga, siyempre sa simbahan na Narcis kang BMC, mga assistant po, salamaton po sa indong
Maray po. Si immediate family po para po sa picture taking. Dai mo na madadamo ang boses ni Lolo. Dainan niya makakanta mga pangharana sa bangkis sa pagturo. Isipon mo kundi man paborito. Mga tugang po ni Papa plus si mga in-laws, sagod si mga pamangkin po. Dai ka mapangga, Lola. Salamat po sa Philippine Army sa pagpuon kang pagbantay nila kay Papa kasuugma hanggang po atsan sa paglubong. Mga pamangkin po ni Papa. Kakantahan kanya. Thank you din po sa PNP Magaraw para sa Marshall. Tapos Kanta ko, ale pakinole. gabos pong partidaryo kang Labay, Kantor, sa kasi iba pa pong partidaryo. Sa panggis, sa pagturo, isipon mo, kundi man paborito, lindong ilolo. Friends of the family po, mga taga-Magaraw, mga prayers, please join us here po for photo op. Musika kang si Lolo may Moses pa, pirming kakantahan kanya. Maski ngunyan nakadakol, mga kantang magagayon, ang kundi man dadakol. Maglihis man ang halawin na panahon, kanta ni Lolo na muto. Kahit ka magpandala, Sa mga taga-Magaraw po, kung gusto po nindo magpa-picture, ang musika kang si Lolo may Moses pa,
ko ang boses ni Lolo. May we request po ang Philippine Army po, pwede pong magpa-picture ID sa inutan. Isipon mo sana namumuhan taka aning minsan sa dai malingaw ka sa simong pagturong asin sa pagmata. Gabos na recuerdos simong giromduman. Isipon mo sana namumutan ka kaning minsan sa dai malingaw ka sa simong pagturong asin sa pagmata. Gabos na recuerdos